Medo je žalosten. Ko je Medo žalosten, tiho sedi in mu ni do smeha. Včasih bi rad zajokal. Medo je žalosten, ko po tleh razlije lonec medu ali ko polije mleko. Medo je žalosten, kadar se prepira s prijateljem. Ni mu všeč, če sta drug do drugega neprijazna. Tudi kadar zboli, postane žalosten. Medo ne mara ležati v postelji. Vzeti mora zdravilo, da mu bo bolje. Kašlja in kiha. Ajti! In nima dovolj moči, da bi se igral. Zelo je žalosten, kadar ga kaj boli. Ko se udari v glavo, to zelo boli. Au! Ko udrgne koleno, to zelo peče. Joj! Ko se udari v prst na nogi, se prekucne na tla. Ko se ureže v palec, ga močno zaskeli. Medo je žalosten, ko mora zapustiti prijateljev dom. Domov morava, Medo. Ko se poslavlja, je Medo vedno žalosten. Ko je Medo žalosten, najbolj pomaga mamin objem. Po objemu postane zopet srečen.